¿Eh? ¿Tío? Sí, un tío fue por las llaves, hija. ¿Hola? A ver. Sí, Ahí está. Mira. sí. El riquillo. No te subas ahí, mami. Ya. Papá, ya. Papá, ya. ¿Qué pasó, mija? Tío. Nene. Ya, el perrito era. El perrito. Vamos a... Eli. Vamos a grabar el sonido, tío. A ver, deja, arrimo todo para acá. Es una de... Vamos a grabar el sonido de tu tío. Que este video se va a ir para México. Ahí era, púchala ahí para que se venga la para acá. Chin. Aquí le puse una foto, era. Oh, el de los amplis. Sí, cuando lo ven aquí y ven que cuando ven aquí el de 250 los chavos dicen, está muy chiquito. Y ya cuando lo prendo, que oyen los trancazotes, dicen, dice, ¿a poco se levanta todo? Digo, sí, y acá hay uno de 1000, mira, les enseño el de 1000. O si no, luego les hago así, no, pues acá está, aquí tengo la foto del de 1000. Más cierra la bien la troca, güey. No. Y ya se quedan así. Aquí me falta poner, es que ya están desconectadas, pero Ajá. por eso me falta el de voces para poner estas voces. Las voces. Quiero 4 de estas, una aquí, otra aquí, y otra aquí, otra allá. O ponerlas paradas así, 2 y 2. 2 así, 2. Y Por lo menos ahorita agáchalas. aquí para conectar el de las voces. Poniendo estas 2 y otras 2 más de estas con el amplificador de voces para aquí, ya se va a ir bien la voz y el bajeo. Pero nomás con estas 2 las tengo puestas. Estas no. Estas son las que están sonando estas 2. Pero también suenan bien, güey. Y ahorita tengo un CD ahí que suena chido. Pero se ve chido ahí, ¿sí o no? Sí. Así como lo como se ve chido. Sí, cupo, ¿ah? Bien. Bien que cupieron las esas. Mira. Aquí pegó y allá pegó. Al puro tiro hice los calzones. Ya no hay asiento para Wendy. Arriba ahí, la blanca arriba. Aquí. Aquí está el asiento de Wendy aquí. Ay, men. La gente que estaba allá atrás cuando quiera. Pero sí se ve chido, así, mira. Se ve chido. Y luego como es gris la camioneta. Papi. ¿Qué, hija? ¿Este no? No, este no. Y luego como es gris la camioneta y gris esto, todo combina chido. Lo negro con negro. Las Pioneer. Están chidas. ¿Está? Los Pioneer con la maleta. Es lo único que viene ahí, pero sí. Suena chidón. Papi. ¿Qué, hijo? ¿Perdón? No, hombre, si le Vamos a pongo ver las el 4 se va a estéreo. poner bien acá, era, fíjate ahorita. Agua. Serie de tío, a tu lado, hija. Ya, papi. Quítate, siéntate bien. Siéntate bien. Ya, papi. Pues trae una canción que sonaba bien acá. ¿Qué te doña Mari? Mira. Suena bien. Esto es para los que creen que pueden. Hay que tener mucho cuidado. Puede ser muy peligroso. No tiene nada debajo. Tengo todo el base abajo. No te mata, te hace más fuerte. Mira. Todo el base está en -7. Y estas también están 0. Si le pongo todo, no, se funde el fusible. Papi. Tengo fusibles fuertes ahí. Papi. Sí, también ya compré. Por lo que pasaba, Sí, hija. Por eso oye chidote. Oye bien, oye bien. No, ahorita que le sube el tractor, sí se oye bien. Jalan bien esas bocinas. No salieron tan chafas.
Vamos a ver ese. Ahí es donde va a ir Wendy, mira, aquí. Ahí, a ver. Así va a ir Wendy. Ya va a estar más grande. Hazlo para atrás, hazlo más para atrás a lo que dé. Oh, el asiento. Ahí llegó ya. A ver, siéntate, Lili. Aquí, a ver, para probar. Sí, bien. Y no que estaba en la palanca, pues automática. Quedó bien. ¿Y este? Eso lo rompiste. No, es un compartimento abajo, Para que se papeles. quita ahí. Aquí puedes tener tu Fuera. registración. Así. Con los pies. ¿Viste? Así los estiras. Si no cabe aquí, pues aquí todo está andando para. Ahí puedo componer yo el CD en la computadora si lo quieres con mucho bajo, con mucho Twitter. Pues ya con La eso. música. Sin menos Twitter. Es que luego estos suenan bastante. Luego hasta lastiman a veces. Y luego también ahí le bajé otro poquito al ampli, le bajé poquito así. Tiene Ajá. 3 corras. No está todo. Sí, jala ese amplificador, sí. Ay, bien que quede. Ese moñón, ¿verdad? Vamos a ver la clase que era. A ver las clases. La niña fresa. ¿Sabes qué? Es como esa casa no tiene bajeo. No, Pues aquí ya se lo pongo. pero estoy de más. Soy muy... Oye, muy hueco, ¿ah? Fíjate cómo es que. Porque la música no es con bajeo. Mira, La canción. es el bass. Ese es el bass, Te voy a poner el subwoofer. Se oye diferente, mira. Se oye como más. Menos hueco. Se oye menos bass. Esta canción tiene alto bass, una de los. Pero sí. Ahorita con el Chávez ya van a arreglarlo. El pastel para Mañana. mañana la fiesta. Sí la van a grabar, ¿no? ¿No te han Sí. dicho? Está para ver qué tranza.